Изеннер, пазох Сибдей Том, пу кӧріг чарыдылча Хан Тигір оңдайларына. Сыбыра истерге килзе, аймах пасха программаларда, кинделерде пазых полча, алай ба кізілер аны чоохтанчалар, пірееде наука тоғынҷылары чоохтанчалар, я, физиктер. Пу Хан Тигірдеңер чоохтанчатса, олар сыбыра ноға-да пу Илбек чачырастаңар аны полған чіли чоохтапчалар. А піди ам сағын кӧрелер, я, Илбек чачырас ол пістің Хан Тигір хайди пӱткенінеңер чізе кӧрзе. Че ол ниме, ол сағыс хаҷан даа мында кинетін чачырас пол парған, я, 14 миллиард чыл мының алнында хайди санапчалар, я, ам ис кӧрелер. Андағ сағыс толдыра, и ол сағыстарның пірсі ам піди пу каналда піди чарлапчалар. Много миллиардов лет назад посреди абсолютного ничто взорвалась крошечная точка, из которой за доли секунды возникли пространство, материя, физические силы и законы. Через 100 миллионов лет после Большого взрыва из облаков водорода и гелия родились первые звёзды, а ещё через 400 миллионов они объединились в галактики. Многие люди интересуются тем, что могло предшествовать Большому взрыву и почему он всё-таки произошёл. В настоящее время ответ неизвестен, поскольку сам момент Большого взрыва является сингулярностью, местом. Мында мин тохтабызам, кирек полза, постарың кӧріп аларзар, я, ютубта ол материаллар пар. Амды піди сағын кӧрелер, піди олаңай сағыстың чізе, чарых сағысның. Кинетін чачырас полза, я, пол парған полза, ол хайдаң килген, ноға ноо ниме чачырап парарға кирек, я, ноға ол мында хайди чоохтапчалар, чох нименең, ноо ниме, ноо даа ниме пол парарға кирек. Ам піди сағын кӧрзе, чох нимедең хайдағ-да ниме пӱт парарға итсе, пу чир-чайаанда, Хан Тигірде андағ ниме пілдіргені чоғыл, я. Чох нимедең хайдағ-да ниме пар полча, андағ чох полча. Орыстап чоохтаза, я, из абсолютно пустого нельзя родить нечто материальное, я, орыстап чоохтаза. Чох нимедең хайдағ-да пар ниме ит полбассың. Ол тоғынча, я, чохтаң чох ла пол одыр, я, чохтың аразы, чохха чох хозылар, я, а парның сыбыра парызы полча. Андағ даа чохтаң пар ниме тӧреҷе оңдай чох полғанда, Хан Тигірнің тӧреені хаҷан даа чох полған. Хан Тигір тӧребеен ол, аның тӧреҷе чох полған. Піс ол тӧреенің теен хайди-да кӧнік парғабыс кізінің чуртазы хоостыра прай паалирға, я. Ол сынап таа кізі тӧреп парча, я, аның тӧреен кӱні пар, я. Че ситкіп кӧрзе, кізі хаҷан тӧреен, но таңманаң сығара таңмалирға итсе, аны хаҷан даа чоохтап полбас. Кізі тӧрепче іҷе-пабадаң, я. Хайы саринда, но мында ол хуруғ нименең тӧребинче, ол чох нименең тӧребинче кізі чізе. И пыны аналогия чіли алза, кӧзідім чіли алза, Хан Тигір сах андағ ох оңдайлығ ниме тіп сизінерге кирек. Чылтыстар, я, олар тӧрепчелер пасха чылтыстардаң. Чылтыстар идӧк пу ох нимелер чыылызып, я, частицалар тіпчелер, я, пухталып, я, хайди-да ибірілізіп, кірлектенізіп, пір чирге чыылызып, я, кӱн пол парчалар, чарых ниме, ниме тіп, я, анаң ус парчалар, анаң олар ӱреп парчалар тирге кирек, анаң пазох олар, ниме, хатап чыылысчалар. Кізі чіли, кізі хайди тӧрепче кічіҷек, кічіҷек мындағ ӱренең тіпче, я, анаң кізі пол парча. Ол энергия алынмалча, азыранча, анаң килкім ниме пол парып, анаң пазох пасха кізінің чуртазын чайап сал, пазох кічіҷек, кічіҷек хайдағ-да ӱренең, я, а позы пу идінең ӱреп парча. И чир-чайаан андағ ох піди пӱкӱлі Хан Тигірні алза, я, пӱкӱлі Хан Тигірнің тӧреені чоғыл, ол сыбыра полған ниме. Аннаңар прай пу хаҷан пар интернет, ол Илбек чачырастаңар чоох парчатса, мин сыбыра сағынчам, кемнер аны сағынмалчалар ол нимелер, ноо нимелер, хайдағ логиканың чізе, кем ол сағысты пу сырбалтырча. Ол мында даа пу Хан Тигірнің тӧребеенін піліп аларға, анда сидік пірдее, сидік ниме чоғыл тіп мин кӧрчем. Ол чохтаң нимезі парызы чоғыл нооза. Аны піліп аларға хайди, ну, сидік пар, я. И кізілер, мин хайхапчам, пу Хокинг нимелер, я, пу Илбек Британияның физиктері. Хайдаң олар сағынмалчалар ол чохтаң пар нимені идерге. Ол тоғынминча, ол закон. Ноға ол нимеге, ол теорияны чайылдырарға кирек чізе. Вот, мындағ хахастығ нименең, вот, а мин пу кӧзідігні даа мин тоосчам, я. Пу сағысты, пу Хан Тигірнің тӧребеен хаҷанох пілгеннер, аны пос тузында пілген Аристотель, аны пілген Парменид, андағ философ кізі, ол пурунғы античностьті пілгеннер. 2000 чыл мының алнында, я, олар пілгеннер ол нимелерді. А амғы улус ам даа ол сағыстарың хайди-да чит полбинчалар ол нимеге. Мағаа пір саринаң хахастығ, хайди кізі піл полбинча ол нимелерді, ноға кізі піл полбинча. Мында логиканың астығ нимезі чоғыл. Че сірернең хада полған Сибдей Том, пазыныңар каналға, Хан Тигірдеңер, аннаңар мин чоохтим, че піліңер, Хан Тигірнің тӧреені чох полған хаҷан даа, и ура парча, Хан Тигірнің хаҷан даа чох полар. А пасха сурығлар, ноға Хан Тигір мындағ, хайди чылтыстар пӱтчелер, хайди олар удур-тӧдір тилісчелер, я, анзы пасха кӧрігде. Сірернең хада полған Сибдей Том, паза тоғасханҷа.